Iwe, me mwen sipwe kan pwan chiechi fengen won ei chok kon, iwe sia pwan mochen sipwe akkom tekiai ach ei Samon kich mi fefen ngeni, ach sipwe uwei pwan ach kinisou me ach mwareiti Kot ren ei fansoun mi pwan mut ngenikich, akkaewin iwe an ei ngasangasen manau. Sia pwan tipeeu ngeni ach sipwe kapong ngenikich meinisin. Happy Sabbath, ami meinisin. Itenapen ach ei kon, ewe kon a kan era nge, ua kukkuttok ai Samon Jises Kraist. Hey, hey, come here. Yes, come here. Ua kukkuttok ai Samon Jises Kraist. Ua kukkuttok ren unusen netipei. Ua pwan isois om kapas. Ua pwan isois om kapas non manauei. Ua pwan pani pwe kewe repwe fitiei. Ua pwan pani pwe kewe repwe fitiei. Ua kukkuttok ai Samon. Ua kukkuttok ai Samon Jises Kraist. Ua kukkuttok ren unusen netipei. Ua kukkuttok ren unusen netipei. Ua pwan isois om kapas. Ua pwan isois om kapas non manauei. Ua pwan pani pwe kewe repwe fitiei. Ua pwan pani pwe kewe repwe fitiei. Ai Samon Jises. O ai Samon Jises, kose mochen emweniei. Amwochupei me amasa manauei non meinisin. Pun usap chiwen tipis ngonuk ai Samon. Ai Samon Jises. O ai Samon Jises, kose mochen emweniei. Amwochupei me amasa manauei non meinisin. Pun usap chiwen tipis ngonuk ai Samon. Famini eterenges, mwichefen. O famini eterenges, mwichefen, mu meinisin. Pwipwi, nounou, einang, chon meinisin. O pwipwi, nounou, einang, chon meinisin. Repwe nou fengen, resap tipeu fengen. O repwe nou fengen, resap tipeu fengen. Esisinen ewe fansoun a arapoto. O esisinen ewe fansoun a arapoto. Famini eterenges. O famini eterenges, mwichefen, mu meinisin. Pwipwi, nounou, einang, chon meinisin. Pwipwi, nounou, einang, chon meinisin. Repwe nou fengen, resap tipeu fengen. Repwe ne ufengen, resap tipei fengen. Esisinnen ewe fansoun a arapoto. Esisinnen ewe fansoun a arapoto. Ai Samon Jises. O ai Samon Jises, kose mochen emweniei. Amwochupei me amasamanauei. Amwochupei me amasamanauei non meinisin. Pun usap chiwen tipis ngonuk ai Samon. Ai Samon Jises. O ai Samon Jises, kose mochen emweniei. Amwochupei me amasamanauei non meinisin. Pun usap chiwen tipis ngonuk ai Samon. Sia mochen saingoni ai Samon Jises. O ai Samon Jises, kose mochen emweniei. Amwochupei me amasamanauei non meinisin. Chiwen tipis ngonuk ai Samon. Amen. Let's go. Kinisou chapur ngonuk, Soupetek Naires, me unusen om famini. Kinisou ren ewe special music. Sia me fakkun pwan mefi usun an Kot nounou ami, en me om famini, ren ami uta pochokun fan iten Kot me ningeno iten Kot ngenikich meinisin. Fakkun mwareiti Kot. Me mwen ach sipwe soposopono, ua chok pwan mochen upwe kan pwan introduce-ini pwan emon aramas ngenikich. Ai nuku pwan minafo ar pwan mommot nefinach. Ife pwan ngang ekis mairu pun e chok keran fitikich ikenai nge a fen pwan angata won pisekich kenan me a fen emon nouch computer operator. Iwe, use mochen ngang upwe kan tingor ngonuk, pwipwi Manakai, kopwe kan feito moni pwe upwe kan introduce ngonuk pwan ach mwichefen. Kinisou ngonuk pwan ren om fitikich ikenai. Pwan kinisou ren om etiwa kopwe wisen angata won nouch ena streamer. Iwe, ei anuon uta mwen mesach ikenai, itan Manakai. I pwi second to the last. Ika met o? Omusano, ua sar ekis kapas eis pwe ami chommong. Iwe atei e chok visit Guam pun e no nofos ngeni Ponape pun e fori noun passport. Iwe, ifan, ikenai pwan a saingon ran ngenikich, kere nepwinei ika nesor a sai. Iwe use mochen ngang upwe kan pwan tingor ngeni mwichefen sipwe kan pwan etiwa fengeni mongeach ika pwich, ika fen nouch ren pwi Manakai. Sipwe kan arapa fengeni meinisin. Welcome ngonuk pwipwi Manakai. Kinisou chapur. Atei e kan nonnom Denver. Iwe e travel ngeni fonuach kei pokiten e renew-ni noun passport. Ai nuku epwe pokiten ei an Trump ei minafon annuk ngenikich, ekkei esap kich US citizen, iwe a men auchea ach sipwe epwe wor rech nouch passport, I-94, epwe present ngenikich. Ika ousap sinei, iwe iei ewe timen faiwita, re kan era ICE, ra nom nemenen Hawaii, iwe a wor fitemon ekkewe aramas seni ewe fonu South America, non ewe kinikin Venezuela. Iwe ra arrestinir pwe repwe ne sendinir sefan ngeni fonuer. Iwe, pwan me fiti ekkewe ekkoch chon Micronesia, ese wor nour passport iwe ra no ngeni Cuba iwe ika Colombia. Non ewe nenien kanapus mi fakkun eniweni. Iwe ina pwata mi och pwe nota fan noum passport, forochu pwe esap expire, pwan me pwonueta ifan annukun fonuach pwe ina met Paipen a pwan aiti ngenikich sipwe asamonu ekkewe Kot a finata pwe repwe wisen emweni ei muu. Me mwen ach sipwe tonong ei ach nesen ikenai, ese mochen ngang upwe kan pwan tingor sefan, o sipwe tipei fengen me iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia kinisou me mwarituk ren om umoumoch me kirekiroch. Ei Samon, non ei fansoun ua pwan tingor sefan om Ngun mi Fel kopwe pwan wato nefinem. Kose mochen kopwe anomu ewe Ngun mi Fel non emon me emon am. Seni ekkei semirit, tori serafo, tori ekkei aua mukuno. Mwan me fefin, anuon me fopun. Kose mochen kopwe pwan epet senikem ewe chon efitiar. Atano an kokkot ika an plan pwe epwe osukosuka am worship ngonuk non ei ran ikenai. Nge kose mochen kopwe apwonueta netipom. Efeiochu kem meinisin, otitikemino seni ewe chon efitiar. Pwan inet ngenikem ewe mongon manau en ka mochen pwe aipwe chiechi fengen won, ika am aipwe mongo fengen, ika am aipwe fisitini pwe emotum non ei fansoun. Non iten Jises sia tingor. Amen. Itenapen ach nesen ikenai, Jises i ewe piris nefinach me Kot. Jises i ewe piris nefinach me Kot. Non ierin tamen ai ua akkangang ngeni Kot, iei a 37 ieri, upwene arap ngeni upwene 40. Iwe ua kan rongorong seni ekkewe ra akkomuno mwach. Ar apasa nge ika pun en emon chon akkafanafan, nge ka afanafana usun osini, ika ka wesewesen nipwakoch non afanafan, nge ika pwe ke nikitau Jises me non om na afanafan, iwe om na afanafan mei nus mwan. Om na afanafan mei nus mwan, ese namot. Pun ewe auchean ach chiechi fengen souneng iteiten ran, pwe fan iten sipwe sisinei ika anapano ach sisinei Jises Kraist. Iwe ikenai esap pwan sokkono seni pwan ekkewe fansoun sia nuku sokkono, pwe sipwe chok pwan etekiatai ach Samon Jises nefinach. Usun met ua apasa, itenapen ach nesen ikenai, Jises i ewe piris nefinach me Kot. Nouch wokisin epwe chok nuku iwe sia angei seni ewe puken Jon, Jon sopun 14, wokisin 6. Ei wokisin iwe iei met a apasa. Jises a apasa, ngang ewe an ennet o manau. Esap wor emon epwe feino ren Semei are esap ani ei. Jises a apasa nge i ewe an, ewe ennet me ewe manau. Ese wor emon epwe tongeni feino ren ewe Sam ika pun Jises esap nonnom ren. Wewen pwe Jises i ewe a tongeni ochufengeni nefinach me Kot. Me nukun Jises ese tongeni wor ewe ririfengen nefinach me Kot. Nge punun Jises iwe a tongeni wor ewe ririfengen nefinach me Kot. Amen. Mei wor fitemon aramas, ir meinisin mei chok nonnom fengen tamen ar kewe irapenges. Iwe, ewe goal Ewe goal re erenir nge repwe tongeni mwari ar kewe irapenges pwe repwe feino ewe epek. Iwe, ir meinisin ra poputa me fetan fan ar kewe irapenges. Mwari, mwari, mwari ar kewe irapenges. Iwe, ekkoch me nein ekkewe chon mwari ar kewe irapenges, era ra mefi ar pekus. Iwe ra moneti ar kewe irapenges, iwe ra katenoi ewe mi kattametiw. Ewe ttametiw nepun ra katei pwe epwe mochomoch pun epwe pen ar uwei. Iwe, era nupwen ra me ewe forata, ra uwei nge a pen. Iwe ra akkom mwen meinisin ekkewe chon mwari ar kewe irapenges. Ra wor pwapwa pun ma, wor ekkena ra kan eriaffour, nge kich sia wesen pen. Ir mi tiparoch pwe re chiwen mwari ena ira mi tam, nge kich a fakkun tipachem, a mecheres. Mwari, mwari, mwari ar ewe irapenges, fetan, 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 ra wor toau. Iwe nupwen ekkewe re poku ar kewe irapenges ra feito ngeni ew neni, ra sinei nge mi wor ewe refiref nefinen ewe fonu re uta ia, me pwan ewe neni ia repwe tongeni tikeno ia ngeni ikewe ia ururun repwe no ia. Iwe me ikena ekkewe fitemon re poku ar kewe irapenges, ra chok foforono nge nennengeni ewe neni. Meinisin ekkewe rese poku ar kewe irapenges, ra emon me emon me etto, ra wati ar kewe irapenges, iwe mi tapano ngeni ewe epek. Emon me emon ra pwisin feino won ar kewe irapenges, ra touruno ewe epek. Ekkewe chok ra poku ar kewe irapenges ra ekieki pwe epwe mecheres ngenir, rese chuen touruno. Moral of the story ngenikich souneng. Ewe irapenges ina met ewe connect-ini nefinen ekkewe ru fonu mi keimufesen. Ekkewe fonu a wewe ngeni kich aramas me Kot. Jises a apasa ngang ewe ennet o ewe manau me ewe an. Esap wor emon epwe tongeni feino ren ewe Sam ika pun esap aniei. Ewin mettoch mi auchea ngeni kich souneng sipwe weweiti pwe kich aramas meinisin, kich aramas tipis. Pokiten kich mwirimwirin Atam me If, iwe ewe anumamau ren tipis a tori kich meinisin. Rom sopun 3 wokisin 23 a apasa, aramas meinisin ra tipis ra pwan usun ewe ningen Kot. Ese wor emon neich aramas a unusoch. Emon chon afanafan a kan era, nobody is perfect. Iwe na kunu pwe oupwe eitieta poumi ika ion e mefi nge mi perfect. Si, ami meinisin ouse eitieta poumi except me, ika met? Because I am nobody. You guys didn't get the, ifa we, ita ururun pwe kana ekis atakirikir. It's a joke. I am nobody me, ifa, ese fakkun wor nampa, iwe me, ese wor emon e perfect. Nupwen tipis a tonong rech aramas, iwe ewe ningen Kot a poutuno senikich aramas. Sia winiti aramas mi auchea, aramas mi chofona, aramas mi oput aramas, aramas mi eingeing, aramas mi namanam tekia me osufonungau. A pwan wor semwen, echik, osupwang, riaffou me mano. Manauen tipis a fakkun chochono non manauach. Iwe ewe ningen Kot a pout senikich. Tipis a atowawanokich seni Kot. Tipis a eimunikich seni Samach ewe non nang. A wor manauen weires, riaffou pokiten sia wesewesen usun ewe ningen Kot. Nengeni, Rom sopun 6 wokisin 23, e aiti ngenikich pun niwinin tipis met? A wor keimufesen nefinach aramas me Kot. Ngeni Kot, ese tongeni wor mano. Ika non Kot ese wor mano. Nge pokiten tipis a tonong, tipis a efisi ewe keimufesen nefinach, mano a tonong. Semes sopun 1 wokisin 15 a pwan apasa pwe tipis a oupatiw mano. Tipis a oupatiw mano. Upwe achema ngenikich. Setan a tou seni nang pokiten met? Pwan pokiten tipis chok. An namanam tekia me non nang, iwe ese chiwen tufich an epwe nonnom non nang, iwe Kot a oturau me non nang. Nge pwan Atam me If, met e pwan fis ngenir iwe ra pwan tou seni ewe tanipi? Pwan tipis chok. Iwe mei och sipwe weweiti ei condition non namuch aramas ikenai. Pun pokiten tipis iwe kich mi imu seni Kot. Pokiten tipis iwe nefinach me Kot mi imufesen. Ese chiwen wor ewe chiechi fengen. Nge ina pwata Kot a tinato Jises. Ina pwata Kot e need an epwe tinato noun we anaemon. Rom sopun 5 wokisin 8. Paipen a aiti ngenikich nge Kot a pwari ngenikich ukukun an tongekich, pwe nupwen sia chiwen nonnom non tipis, Kraist a mano fan asengesich meinisin. Chommong chon sinenap non Paipen nupwen ra anneani ei wokisin iwe ra era nge ei wokisin ese fosun nge nupwen, awewe chok, ita sipwe era nepoputan nang me fonufan, ach sisamo fis aramas, nge ekkoch non ar theology iwe re kon pwan onuonuono iwe ra era nge nupwen an en me ngang sisamo fis ika fonufan esamo fis, nge Kraist a fen mano fan itach. Nge ra era nge esap ina wewen. Ra era nge Kraist a fen kefinita me mwen an fonufan esamo fis, me mwen an kich aramas sisamo fis. Kraist a fen kefinita pun ika pwe si turunong non manauen tipis, nge Jises i epwe wisen amanauakich. Ina wewen ewe wokisin era, Jises a fen mano fan itach me mwen an fonufan esamo fisita. Wewen pwe Jises a fen kefinita. Wewen pwe ei plan pwe Kot epwe amanauakich aramas, esap eu plan e keran chok forita ikenai, ika non ewe fansoun Atam me If ra poputa me tipis. Pun ei plan ika ei kokkotun an Kot epwe amanauakich non Jises Kraist, iwe e chok fen fis me mwen an repwe fori nang me fonufan. Ei plan an Kot epwe amanauok, an epwe amanauai, an epwe fangeno Jises, esap minafo. Me mwen an fonufan me nang esamo fis, nge Jises a fen kefinita pun epwe mano fan iten ach tipis. Jises i ewe piris nefinach me Kot. Jon sopun 3 wokisin 16 a aiti ngenikich pun iei usun an Kot tongei kich chon fonufan, a fangeno noun we anaemon, pun iteiten aramas mi tongei i resap pout mwanino, nge repwe eani manau esemuch. Inan ewe piris a ochufengeni sefani nefinach aramas me Kot. Jises Kraist, ewe a pwisin fangatach manauan seni nepoputan. I a kefinita pun ika pwe sipwe turunong non ei manauen tipis, iwe i epwe fangatani manauan fan itach. Ina minne non ach ewe wokisin e mochen nuku, Jon sopun 14 wokisin 6, Jises a apasa ngeni ekkewe aramas, nge ngang ewe an, ewe ennet, me ewe manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei are esap pun i. Ika pun en me ngang sise anomu Jises non manauach, sise tongeni sipwe tikino ren Kot. Sise tongeni sipwe eani manau esemuch. Chechemeni ewe story sia eani nepoputan, ekkewe aramas ra poku ar kewe irapenges. Ra ekieki, ua met ua wesewesen mwitir, ika meni ewe 100 meter ewe nge ra wesewesen nom non kapas, Ra mut tangatanga, Epwene kan wor chon mwein, iwe, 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 ai iwe ika chon ei, ai titatonan ewe. Ika met, re me mwitir ra wesewesen, ifa iwe, iwe fan. Met ewe, umpang ika met ewe, re kan wou tungen rais. Eti ngeni ne sopun ewe ran netiwa. Wesewesen pukuta ewe noninen. Ua met ewe tep kiri kenan, ngang ikeia, ua ne mochuno. Sona pwan ita iwe semwen neni ei ipuku chana. Sona ita iwe semwen neni ei champion ikenai nge, pwe pwata iwe upwan ma poku ai we irapenges. Iwe, fokkun niamamano pun ra nennetiw, nge emon me emon ekkewe aramas ra eto, wati ar we irapenges, emon me emon ra feino won. Ra tongeni tikena ewe epek pokiten met? Ewe irapenges. Ewe piris. Ifa ena piris ngeni kich aramas ikenai? Jises. Iwe nesosor, ai ua kan nennengeni ei nesen. Iwe, use sinei nge ua kan kechiw. Ua kan opa me sinno ai we pinnu, ua kan kechiw ngeni Kot. Met popun ai we kechiw pun ai ua kan anneani ekkan wokisin. Nge ua kan pwan study-ni usun asawen met ewe Jises e fori fan itei. Iwe ina met ewe a wesen touch netipei ren. Sipwe fokkun wenechar fengen nefinach. Ai nuku ei kapas sipwe wati nefinach esap minafo. Nge epwe ne niwin. Ina i nge mei tika ekkei niwin nge mei chok auchea sipwe pwan achema sefani pwe sipwe mefi ukukun auchean. Ika fen pwan anoninen me asawan ei angang Jises mi fori fan itach. Ewin, ngang mochen sipwe weweiti pwe ewe irapenges, eu, esap och irapenges mi iteoch. Ewe irapenges mi itengau. Iei kich souneng sia fisitini pwe mwarich. Sia wata pwe ningen non imwach ika pwan non och fan. Nge me nom, esap ina nenien ewe irapenges. Ngang upwe awewe ngenikemi ika pwata. Pun ewe irapenges, ar chok ekkewe ir mi sona, ar chok ekkewe mi kirikiringau, ar ekkewe mi nukumach ngeni muu me mwichefen. Ekkewe aramas ir mi kirikiringau, a nununo mokutukutur. Iwe ra irapengesir, ra pachereta won ewe irapenges. Ra riaffou pwata, pwe ekkoch aramas nupwen repwe kunar, iwe repwe sinei nge usap pwan tapweno mwirin atena non met ekkewe ua fori. Pun ute pwan ina usun. Eu minen eniweni ngeni aramas io ne feito kuna ekkoch ir mi irapengesino. An ekkewe sipwe kan era criminal. Ika met? Wesewesen ina wewen ewe irapenges. An ekkewe ir mi kirikiringau. Pwan eu, nupwen aramas repwe etto repwe kuner, esap wor emon epwe pwapwaitir. Och ena repwe pwan ngenir fau ika atofar ika fen pwan patanir ita won ar kewe irapenges. Pun awewe chok emon mwan mi kirikiringau mi nieti. Emon sipwe era etto non ach ei mwichefen iwe a nieno nouch kei semirit meinisin. Iwe polis ra etto ra arrestinir, arrestini ewe emon aramas. Eu chok kapasen awewe. Mwirin ra irapengesieta. Ururun kich sipwe nengeni ewe aramas iwe sia kan nengeni sia era nge, teiweta, wesewesen angonom. Pwe met ewe ke fori iwe ina ka angei niwinin. Ina wesewesen wewen ewe irapenges. En me ngang sipwe nengeni, nge eu irapenges mi annioput. Esap och mettoch sipwe nengeni iwe sia sani. Karatia sopun 3 wokisin 13 a pwan erenikich, nge ren an Kraist kuna anumamau fan itach, a angasakich seni ewe anumamau ekkewe annuk ra toto woch. Pun a mak non ekkewe taropwe mi pin, pun io a amwoch won efoch ira, a anumamau me ren Kot. Ion mi pwan nom won ewe irapenges me ren ekkewe chon Sus, repwe nengeni, iwe repwe era nge ei aramas mi pwan anumamau me ren Kot. Nupwen ka anumamau me ren Kot, wewen en emon kosap eani manau esemuch. En emon mi wesewesen itengau. En emon mi anumamau, you have no hope. Ika pun en emon mi anumamau me ren Kot. That's what the cross means. Wesewesen ina ennetin wewen ewe irapenges. Now, mut ngeni pwe ngenikemi sefan ewe kapas eis. Sia sinei pwe Paipen a era nge Kraist ina i Noun Kot ewe mi achengicheng. Jon sopun 3 wokisin 16 era, pun iei usun an Kot tongei kich chon fonufan, pun a fangeno Noun ewe akkanamon. Kich chon Chuuk kich mi weweiti nupwen sia era nge noun akkanamon, iwe noun mi auchea ika met. Sise mochen sipwe turunufasa. Ika minne nour ewe, rese pwan mochen nour ewe epwe turunufas. Iwe iei kapas eis ngang upwe wato nefinach. Ion na mi auchea me non manauom? Mei wor mi auchea me non manauom? Mei wor pwium, mei wor mongeom, ika mei wor semom, ika mei wor inom, en mi wesewesen aucheani me non manauom? Iwe nge kopwe ekieki ena, nge ka ekieki ena ngeni Jises Kraist. Angei ena ekiek iwe ka wata won Jises. Jises i ewe Kingen king me Samonun samon. Non esap chok unusen ei fonufan nge Paipen a era nang me fonufan. Ewe emon mi wesewesen auchea. Iwe ien met a ku manauei nesosor ngang ua kan anneani. Mati sopun 27 wokisin 26. Era mwirin Pilatus a omusano Parapas ngenir, nge a wichi Jises, a tonong nepon ekkewe sounfiu pwe repwe irapengesi. Nupwen ua anneani ika ifa usun an Pilatus a wata Jises iwe, Paipen a pwar ngenikich nge mi wor, ika, omusano, esap pwar Paipen nge non ai research, iwe e pwar ngenikich pun ekkewe pisekin kawet re a repwe wata Jises, iwe re wichi ngeni sokunun era ekkoch mettoch epwe tongeni, Miranda, can you stand up? Can you stand up and turn around? Stand up. Awewe chok ika ekkewe sounfiu ika Pilatus repwe wata Jises, iwe ekkewe mettoch re a me wata Jises, e tonong iwe ifan, tonong non unuchen Jises. Iwe nupwen ra weiti sefani iwe a asepwa unuchen Jises. Just think about that. Iwe apply ngeni ekiek ewe aramas ke aucheani, iwe nge kopwe ekieki ika e wor emon e for ngeni ena. Mark sopun 15, wokisin 15 a pwapwar ngenikich. Iei minne Pilatus a apwonueta mochenin ewe mwichen aramas, a omusa ngenir Pilatus, iwe a urenir pwe repwe wichi Jises o etekinano pun epwe irapenges. Repwe etekinano Jises, iwe a irapenges. Iwe ua pwisin pwan nengeni ewe emon aramas ngang ua aucheani, ika pun ua kuna ra awata, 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 pun chok, iwe ra foti, iwe ra etekinano. Epwe pwan ifa usun memefin netipom ren ewe emon en mi tongei? Luk sopun 22, wokisin 63 ngeni 64 era, iwe ekkewe mwan mi mamasa Jises ra turunufasei o ra wichi. Ra finitano won mesan o ra eisini, io na wichuka? Nge kopwe esinna. Ra pwan apasa ngeni chommong kapasen turunufas. Mati sopun 26 wokisin 67 a apasa, mwirin ra tofa won mesan o ra wichi. Ekkoch ra posapei o ra apasa, Kraist, kopwe pwar ngenikem io we a wichuk. Met a sarokan ekis tottono non netipom ekkei wokisin? Ach sa poputa me akkan changi mwaefet ika papa enan, ika efet ika mama enan, mwaefet ika mongei we enan mi auchea. Nge ina met ra kan for ngeni. Mark sopun 15 wokisin 19. Era ra wichi mokuran ngeni efoch wok, o ra tofa, ra fatapwasuk mwan o ra kan pomwen fen ngeni. Era ra kan turunufasei Jises. Nupwen ua kan anneani ekkei wokisin, iwe nesosor we ua kechiw pun ua sinei ua met ren kan weiresin Jises fan itei. Weiresin Jises fan itei. A men mecheres ikenai ach sipwe rongorong porausen ewe irapenges. A men mecheres ngenikich ach sipwe meni pacheta ewe irapenges non imwach ika fan mwarich ika ne fen wach taraku. Nge met en mi weweiti ifa usun ewe riaffou Jises mi ani fan itom? Met ewe kopwe fen pwan ku manauei, iwe en osini an Aisea fan iten Jises. Aisea sopun 50, wokisin 6. Ien met en wokisin a apasa. Era, ua mut ngeni chokkewe mi mochen awataei pwe repwe wichi sokuri. Ua pwan asenei ngeni sapei chokkewe mi posapei. Usap opa won mesei seni chokkewe mi turunufasaei o atufaei. Nakun sipwe kan ekiekienong ena. Pwisin emon me emon kich sipwe pwisin ekiekienong non manauach met ei Jises e fori fan itach. Aisea a osini pwe Jises ese opa won mesan seni ekkewe chon posapei. Aisea a pwan erenikich nge Jises a pwisin mut ngenir ar repwe wichi won sokuri. Ese pwan opa won mesan seni ar repwe atofa me turunufasei. Pwe era Jises a wesewesen fangono manauan fan itach. Met re kana tongen ei sokkun e? Ai kapas ika chon afanafana usun ewe riaffou Jises e tonong non, ese tongeni epwe neangeni ika ese tongeni epwe aweweochu ewe koukun riaffou Jises mi tonong non pwe epwe amanauakich. Ach afanafana ewe riaffou Jises mi nonnom non, ese tufichin awewei ewe weires Kraist mi nonnom non fan itei me fan itom. Sia chok sinei pwe ra wichi sokurun, ra tofa, ra pattani, ra posapei, ra monei. Nge kapas ese tongeni epwe naf ar epwe awewe ngenikich ukukun ewe riaffou Kraist mi mefi fan itach. Jon sopun 19 wokisin 17 era, iwe Jises a mwarei an irapenges, a tou nukun ewe teninim, a feino non ewe neni itan Kankota, Pochokun Mokur, ikenan Jises a irapenges. An Jises ewe irapenges, ika an Jises ewe mano, ina ewe a pirisei nefinach ewe me Kot. Ina ewe a awora ewe chiechi fengen nefinach me Kot. Ika Kraist ese mano, ese tongeni wor ewe chiechi fengen nefinach me Kot. Pokiten ewe irapenges, iwe a tongeni wor ewe chiechi fengen me Kot. Jises a winiti emon mi anumamau fan itach. A winiti emon mi turunufas pokiten e mochen nge en me ngang sipwe eani manau. A fangeno manauan pwe a mochen pwe i epwe ewe piris epwe tongeni eniwini sefani kich ngeni Kot. Ika pwe en mi mefi usun ei tongen Kot mi angang non manauom ikenai, en mi mefi usun an Kraist tong ngonuk, iwe ngang upwe tingor ngonuk kopwe uta, kopwe fitiei me uta. Sipwe pwan recommit ourselves to Jesus Christ. Fang sefan manauach ngeni Jises. Amen, amen. Mwareiti Kot, mwareiti Kot. Chechemeni, en me ngang sipwe ngeni Kraist manauach ikenai. Pupunga. Praise the Lord, praise the Lord. Takis pokiten ach foffor mi ngau. Niwinin ach tipis a nom won pwe sipwe kuna kinamwe. Nge ren ach kinas kana a mono ach tipis. Amen, amen. Amen, mwareiti Kot. Kinisou ngeni Kot ren met a fori fan itach meinisin. Amo ewe nesen ikenai epwe tongeni akku ngeni kich ukukun esap chok ewe riaffou, nge ukukun ewe tong Jises mi fori fan itach. Ekkewe riaffou epwe erenikich ewe ukukun tong Jises mi wesewesen masinano fan itach meinisin. Ekkoch ra era nge esap ewe chufen, esap ekkewe kawet, esap ekkewe fau, ekkewe ennieno Jises. Pwe ra era nge ach tipis, ewe Jises a mano fan itan. Kinisou chapur, sipwe iotek fengen meinisin. Samach Kot mi napanap non nang, sia wesewesen kinisou me mwareituk ren met en mi fori fan item, om fangeno Jises pun epwe wisen ewe piris, epwe pirisei sefani nefinach. Kinisou ren om tinato Jises pun epwe pwan mano fan iten ach tipis. Napanon, kinisou ren om pwar ngenikem om we tong non noum we Anaemon, Jises Kraist. Ai Samon Kot, kose mochen kopwe anisikem am meinisin, akkaewin ngang tori punuwei me nei kewe, epwe tongeni tufich epwe pwan pwa ewe tongen Kot non am. Iwe ua pwan tingor ngeni souneng meinisin ika ekkei brothers me sisters, tori pwan noum kei serafo kinder, kose mochen kopwe fakkun anisikem pun aipwe pwari ewe tongen Kraist non am. Tonong non emon me emon, ourakemino ren ewe Ngun mi Fel. Kose mochen Jises, kopwe akkachema ngenikem iteiten ran met en mi fori fan item. Kinisou chapur. Iei ach iotek me ach tingor ngonuk, main ai Kot, non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen.